reptilianos y reptilianos, ¿cómo están? Estamos en una video para este fantástico video. Y hoy estamos en Brawl Stars. Es una aplicación que me acabo de descargar para ver cómo es. O sea, yo sí sé que es una aplicación que dicen que es buenísima. Pero vamos a ver si es buenísima. Como dicen, sujeta tu dispositivo así. Dice, hola, soy Shelly. Soy Shelly, no sé cómo se llama. ¿Por qué no recogemos todas esas gemas? Arrastra el control azul para pulgar izquierdo para moverte. A ver. Ay, está bonito, mira. Es de la misma marca que sacó Clash Royale. No sé si estoy hablando muy fuerte o hablando poquito. Pero bueno, no podemos dejar ni una de estas gemas. Son mías. Creo que están viciadas. ¿Qué pasó? Dice... Robot, arrastra el control rojo para pulgar derecho para apuntar y suéltalo para disparar. De que no quede ninguno. Hay que disparar. No me quedan balas, soy muy malero. Vamos, el juego me está gustando, ¿ah? ¡Bien! Es que me gusta mucho que grite. Bien hecho, las barras naranjas nuestras, tu munición. Vuelven a la carga, toca el control rojo para dispararle al enemigo más cercano. Así es, acerta los disparos, recarga tu superataque. Arrastra para apuntar. ¡Uy! Chaval, eso estaba genial, ¿eh? Let's go get him. Este es Brawl Stars, ¿cómo te llamas? Vamos a poner Oslu como en todos los estos, ¿vale? Dice, juega una partida de práctica para desbloquear el juego. Atrapa gemas, 3 contra 3, jugar. A ver, vamos a jugarlo. Y pasa que se pueden construir más atrapa gemas. Let's do this. Vale, no voy a hablar mucho porque me quiero concentrar. Un ratito, chicos. Estoy grabando, chicos. Un ratito que mi prima está viniendo acá. ¿Qué, primita? Ah, ya. Sí, voy a terminar de grabar. Ahorita. Para terminar de grabar esto y voy, ¿ya? Ya. Chicos, ahorita... A ver, chicos, me está gustando este juego, ¿ah? Termino esta partida y voy, ¿ya? Es que me está gustando este juego. Chicos, ahorita vamos a terminar la grabación porque mi prima quiere que vaya con ella y obviamente voy a ir con ella porque yo la quiero. Vamos, ya deberíamos terminar. He terminado. Ahora sí, fin de la partida. Voy a ir con mi prima. Así que espero que les gustó. No se olviden de suscribirse a mi canal, suscribirse al canal de mi prima, Kimberly Play. Y nos vemos en el siguiente capítulo de Brawl Stars. Me encantó el juego, me encantó.